Otra vez quisiera hablar, porque he tenido nuevamente una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar, la escucho en el silencio, en el silencio, en el silencio. En sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías y desoladas, cuando una luz blanca y helada hirió mis ojos y también hirió la oscuridad. La vi brillar y la veo en el silencio. Alá, mi Dios bendito, gracias por darme esta nueva oportunidad y esta vivencia de poder interpretar algo de reflexión. Gracias. Guacharaco de Colombia, sí, la coca. De la desnuda luz miré y mil personas al vez más, gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder oír, y un sonido no se podía sin piedad, no puedo oír el sonido del silencio. Guacharacos de Colombia, lo nuevo de hoy en día, la cumbia elegante creada por Guacharacos y la conga. Entonces yo les quise hablar, entonces los quise ayudar, quise sentirlos como hermanos, quise tomarlos de las manos, pero no podía despertar y entender. Y me hundía en el silencio. Se arrodillaba la reja. Aquella luz era su luz. Yo les grité que despertaran, que la verdad ahí no estaba, que los profetas no son luces de neón, y que Dios siempre habla en el silencio. De la desnuda luz miré y mil personas al vez más, gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder oír, y un sonido no se podía sin piedad, no puedo oír el sonido del silencio. Felicidades a todos ustedes por esta gran fiesta, San Pedro Colombia.
ahí no estaba. Que los profetas no son luces de Dios. Y que Dios siempre, siempre, siempre habla. Él es fiel. Él es fiel. Ustedes lo hicieron en